Kasus pernikahan anak usia dini di Kalimantan Selatan wayahini mengalami penurunan hingga 30%. Kasus tersebut optimis menurun, namun dampak negatif nang ditimbulkan dari kasus ini pun jua diharapkan mampu menekan angka permasalahan pernikahan usia anak di Kalimantan Selatan. Kasus pernikahan anak usia dini di Kalimantan Selatan wayahini mengalami penurunan hingga 30%. Kasus tersebut optimis menurun, namun dampak negatif nang ditimbulkan dari kasus ini pun jua diharapkan mampu menekan angka permasalahan pernikahan usia anak di Kalimantan Selatan. Ketua Penggerak PKK Kalimantan Selatan Raudatul Jannah Sahbirinor, wayah ditakuni Prima TV usai menggelar jumpa media dalam rangkaian peringatan HKSN di Aula Kantor PWI Kalimantan Selatan, Jalan Pangeran Hidayatullah, Banjarmasin Timur, baisukan Selasa 17 Desember 2019 mamadahakan, pernikahan usia anak kada hanya berdampak pada ketidaksiapan mental dalam menjalankan rumah tangga, namun jua sangat berpengaruh pada bentuk mental dalam diri pribadi sasaurang nantinya. Menurut Raudatul Jannah Sahbirinor, pernikahan usia anak sangat rawan dengan perceraian dikarenakan sifat wan pemikiran keduanya masih memiliki egosentris. Bahkan bila terjebak dengan berbagai macam permasalahan rumah tangga, maka jalur utama untuk mengambil jalan keluar pun yaitu harus berakhir dengan perceraian. Ya, kalau di Kalsel apakah masih tinggi itu, tidak juga sih. Sebenarnya ada penurunan sudah. Cuman kan harapan kita kan pernikahan usia anak ini bisa ditiadakan lagi di Kalimantan Selatan karena luar biasa dampak negatifnya kalau memang masih ada. Nah, harapannya apa? Ya tentu saja dengan dukungan, dengan upaya lakukan sosialisasi dari siapa pun berkait dengan upaya untuk menurunkan angka kasus pernikahan anak ini, tentu saja ini akan menjadi hal-hal yang sangat kita perlukan, akan menjadi hal-hal yang sangat bermanfaat, positif, ya. Memang angkanya menurun, tapi untuk lebih jelasnya kan itu memang ranahnya P3A ya, yang lebih tahu ada datanya. Tetapi yang saya tahu itu kasusnya sudah menurun, sudah bergeser, tidak lagi kita yang terlalu tinggi banget, tetapi masih pada skala yang jadi fokus perhatian kita untuk bisa diturunkan. Raudatul Jannah Sabirinor berharap menyongsong HKSN 2019 nang mengangkat tema merekatkan nilai-nilai kepedulian masyarakat, maka permasalahan pernikahan usia anak bisa segera ditanggulangi jua dapat terus diturunkan saban tahunnya.